Республикӑри муниципалитетсем ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Паян ҫӗрпӳсем те хисепсене тишкерсе малашлӑха палӑртрӗҫ. Ҫӗрпӳсем республика Пуҫлӑхӗ лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ район администраци пуҫлӑхӗ Игорь Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, 2019 ҫулта тӗрлӗ программӑна пурнӑҫа кӗртме 10 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӑл шутра республика бюджетӗнчен 6 миллион ытла. Ҫӗрпӳ районӗнче экономика ҫулсерен аталанса пырать. Ӑна пысӑк предприятисемпе танах ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем, фермер хуҫалӑхӗсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Ӗҫсӗррисен йышӗ чакать. Ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсене тата агропромышленность комплексне те патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Паянхи куна ҫак пулӑшу 25 миллиона яхӑн тенкӗпе танлашать. Муниципалитет пурлӑхӗпе тӗллевлӗ усӑ курмалли шухӑша тӗпе хурса район е ял тӑрӑхӗсен харпӑрлӑхӗнчи ҫурт-йӗре тара илекенсене вӑхӑтра тӳлеме хистеҫҫӗ. Ҫакӑ район бюджетне пуянлатма, вырӑнти укҫапа вӑхӑтра усӑ курма май парать. Ҫапах та ку енӗпе ӗҫлемелли пур-ха районта. Ҫӗрпӳ районӗшӗн тӗп юсав ыйтӑвӗ тата ҫул-йӗр сарасси те пӗлтерӗшлӗ вырӑнта. Капремонт ҫине нумайрах укҫа пуҫтарсан нумайрах ремонт та ирттеретпӗр. Ҫав енпе ӗҫлемелле. Тата ҫулсем пирки каласа хӑварасшӑн. Район пысӑк, ҫулсем в основном ял хушшинчи ҫулсене ҫынсем тума ыйтаҫҫӗ. Вӑл енӗпе эпир халӑхпа ӗҫлетпӗр, инициативно бюджетировани тетпӗр ӗнтӗ ҫав программӑпа тата Дорожный фонд программипе. Ҫитес вӑхӑтра халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа та ҫӗрпӳсем анлӑ усӑ курас шухӑшлӑ. 20 проекта пурнӑҫа кӗртме республика бюджетӗнчен 18 миллион ытла тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех инвестици проекчӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртни производствӑна анлӑлатса тупӑша ӳстерме май парӗ. Анлӑ ларура йывӑрлӑхсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ача-пӑча пахчисем ҫителӗксӗр. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрӗн лаптӑкӗ пӗчӗкрех пулни канӑҫсӑрлантарать. Ҫӗрпӳ хулинчи каяшсене тасатакан сооруженисем кивелни те кунта пурӑнакансене пӑшӑрхантарать. Ларӑва пӗтӗмлетнӗ май Иван Моторин вырӑнти бюджета пуянлатасси, патшалӑх укҫине тӗллевлӗ те вӑхӑтра ӗҫе кӗртесси малти вырӑнта пулмалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Андрей Спиридонов.